Finnski bobbinn. Þetta fluga sem margir eru búin að vera senda með skilaboð hvernig hnýti ég finnska bobba og ég ætla að fara yfir það með ykkur í þessu vídeói. Fyrst langar mér að segja ykkur frá forsögunni af finnska bobbanum, en þannig mál með vexti að ég sé flugu á Instagram eftir finnskan hnýtara sem heitir Mika Altonen, Fly Tying with Whiskey, sem að mér fannst alveg geggjuð. Þetta eru svona lirfurur sem hann er að hnýta, sem að ég sá strax fyrir mér að þetta gæti orðið, þetta er mjög nálægt í að vera alveg geggjaður kuðungur. Svo er Mika að koma til Íslands og sendi mér skilaboð og spyr hvort ég vilja fara að veiða með honum. Og ég segi já. Taktu með þér flugu, þessa ormasóta hnýttu það brúna og gerðu á feitari. Og þetta eru flugurna sem kom með í Íslandsferðina, litu svona út. Og ég tók boltann á lofti og að hnýta þessa flugu og eftir hans forskrift að kalla hana finnskan bobban, svona honum til heiðurs, og gerði þær jafnvel aðeins feitari en urðu svona meira eins og kuðungar. Hérna má svo sjá mína útfærslu af finnska bobbanum. Og þetta er fluga sem er búin að vera að svínvirka, vægast sagt, hjá mér í Þingvallavatni og í Hlíðavatni, og hún er orðin ansi algeng sjón í veiðibókinni Ármönnum í Hlíðavatni til að mynda. En nú skulum við renna yfir hvað þarf til að hnýta þessa flugu. Fyrsta lagi þarf þetta er svona stretch body latex efni. Það er til bæði í ljósu og brúnu, ég panti þetta utan. Svo hef ég notað ull í undirbodyið. Þá er ég með gul og brúna ull til að ná þessum effekt í bodyið. Svo ef þú notar ljósa latex efni þá náttúrulega getur þú notað penna. Svo er þetta lykillinn, það er blýið til að þyngjana og svo UV-lakkið þetta þykka. Og ég hnýti þetta alltaf á gröbberkróka, það er mikilvægt fyrst með til að ná þessu svona kuðungalúkki. En víkjum okkur bara í vídeóið hvernig á að hnýta fluguna. Það er náttúrulega fyrsta skref, það er bara að vera með blývapningin og ég nota í raun og veru blývapningin til að byggja svolítið upp bodyið. Ég geri í raun og veru undirlagið þarna, þannig að hann sé svona strax orðin komin svona feitur í miðjunni. Ég reyndar pantaði hann þetta líka utan þennan blývapning og hann er svona í þynnsta lagi, hann má alveg vera þykkari og það er þetta að redda sér með því að gera bodyið þá með lakkin í lokin, sem er náttúrulega eitthvað sem ég geri líka, sem ég sjáum betur á eftir. En svo er bara að festa blýið vel niður og nota það alltaf til þess tvinna. Það er hægt að setja svona skot af tonnataki á þetta, en það er algjör óþarfi vegna þess að fer það þykkt lakk yfir fluguna í lokin og þetta er aldrei að fara neitt, sko. Að því sögðu hef ég nú svo sem reynda lent í því að ég hef, þegar ég er að herða hnútin á þessari flugu, þá hef ég nú slæta bodyinu aftur, þannig að það er svo sem allt í lagi að setja tonnatak á þetta líka, sko. Fyrsta skrefið, eða annars skrefið þá er að festa latexin niður. Þarna er ég með brúna latexið og náttúrulega þægilegast að nota það. Þetta heitir stretch body og ég keypti þetta á Bogdan Gattvik, hann að pólsku hnýtingasíðunni. Það er hægt að fá alls konar skemmtilega hluti, en ég efast nú ekki að það sé hægt að fá þetta í íslenskum flughnýtingaverslunum líka, eins og til dæmis flugubúlunni hjá strákunum vinum mínum. Næst kemur svo ullin, gul og brún, og hana nota ég hef nýtt fluguna líka bara með brúnu, en mér finnst hún koma skemmtilegar út þegar ég er með gulan og brúnan. Það má eflaust leika sem er fleiri liti, en þarna færðu fram svona þessa bylgjuhreyfingu í kuðungin. Þegar maður horfir á kuðung og sérðu að hann er lagskiptur og litskiptur og maður næri svolítið fram þarna, sko. Svo náttúrulega bara vef ég þessu jaft fram, þannig að ég fái brúna og gula litin svona til skiptis og
Svo er að veðja latexinu. Ég hef bæði vafið í svona fram og svo hef ég líka brotið það í tvennt, þannig ég fæ svona þykkari vafning, meiri lagskiptingu, en ef þú leggur það ofan á svona til helminga, vefur fram og næsti vafningur kemur til helmings ofan á næsta, þá færðu líka svolítið skemmtilega lagskiptingu á þetta. Svo festi ég þetta niður og náttúrulega klippi á. Svo er það bara whip finish á þetta, festa þetta svolítið vel niður og gera í raun og veru bara loka hnútinn. En svo hef ég verið að bæta þessu við með fínum árangri að setja alveg flú og óran svona hotspot kraga á hann. Ég hef líka gert bakið bara með svörtum túss. Hef ég gert svona 1/3 bakinu svart. Ég geri það ekki á þessari tilteknu flugu. Ég hef bæði verið að gera þetta með og án hotspot, virkar náttúrulega bæði mjög fínt. Það er lakkið og þá er ég með, þetta er lakk frá Loon og þetta heitir Loon Thick, þetta er mjög þykkt lakk. Bakið, byrja bara að setja góða rönda bakið svo vindur þið niður á hliðanar. Mikilvægt er að fyrir að þú ert að setja undir magan eins og ég gera þarna, að setja ekki á þykkt lag til að loki ekki gappinu á króknum sko, þannig að það sé nú pláss fyrir fiskinn til að festa sig. Svo setur maður þetta bara á hliðanar og bakið. Þarna getur þú svolítið byggt upp bodyið sko, og það er lakkið er náttúrulega gegnsætt og það í raun og veru getur gert hana eins þykka og feita og þú vilt þarna sko. Og ég ger hana svolítið búsna eins og sjáið. Og þetta er bara algjör killer. Ef að Þór Níelsen var ekki búinn að búa til killerinn, þá myndi þessi fluga fá það nafn. En hún fær þá nafni Finnski Bobbin til heiðu svona mýka vinni mínum sem að gaf mér hugmyndina þessari flugu. Og svo skýtur maður bara þarna júljósina á hana og þarna eru herlighittin sko. Og þessi fluga, ég er að nota hana í 10, 12, 14, ég hef hnýtt hana í 16 og þegar náttúrulega þú sjáu bobbana fyrir að gera fiskum. Þeir eru pínu litlir en 10, 12 alveg solid. Svo bara að kíkja á heimasíðuna mína, Instagrami Highland Trout Fishing, highlandflyfishing.com fyrir áhugasama. Og það eru Arex krókaframleiðandinn sem hefur verið að styrkja mig og flugubúlan. Og svo vill ég bara vinna menn á að sýna hófsemi þegar að veiða og ekki taka meira en þeir geta. Já, það er alveg glatt að eiga fristinn fullan af ónýttir í bleiki og þurri eða að voru til það, ef svo er það á það skammast þín.